Okay, ari na punta sa bukid mga idol ha. Pabukid na punta mga idol no. Kay sige lang tag-atog dagat mga idol. So ari na punta sa akong igagaw mga idol dito sa bukid mga idol no. Tanaw to sa mga manok mga idol nga lahi-lahi klase mga manuka mga idol. Iya daw ni ibaligyan ni mga manuka mga idol kung ganahan mo palit mga idol. Ari lang dire sa iya mga idol, pwede na paliton mga idol no. Klase lang nindot kini klase nga mga manok mga idol nga mga halon kini mga idol pero pwede sa mga inyo mga idol. So naa sa tayo mga bayi dire mga idol nga mga manok mga idol ipare sa mga laki. Nindot po ni klase yung mga manok ko nga tadhan nga bayi mga idol. Mga bayi nga nanay tahod mga idol. So nindot yung klase nga mga manok idol dili ka magmahay mga idol kung palit ka diring dapita sa ako igagaw mga idol. Daghan rin kapilian sa mga manok mga idol no. So musod na ta silang balay mga idol kaya ako mga igagaw nagkutan ako mga idol. Nasi agaw na ako mga idol no. Gaw! Ganihara mo di agaw? Di man maningog akong mga agaw mga idol. Mura manig mga amang mga idol. Di man matingog mga idol.